Langa koi doh ta, langa koi doh ta. Sang veo. Program patna ga nei tai tiuvin, Jetngam Goulen kum khat lhinna birthday le Mangkhokin kum thum lhinna birthday. Maicham tarik 9, lha 11, 2020 ahin, phat homtu le kei kahi tan, Tangkhul Mang insung pepa, chule kipatna taona Pa Thomkai birthday teni phat hung hin tin, chujou teng le houlimna birthday teni phat hin tin, hi jou jou le chule apu laiya, Ngalngam pa apu hung hi in tin, chujou teng le houlimna, birthday maicham hung hi pai in tin, pastor pa hung hi in tin, chujou teng le sahlanga apu Thangngamin houlimna phat khat hung hi in tin, chujou teng le apa, tunia birthday imanpi teniu apa Ngalngamin houlimna phat hung pai in tin, chujou teng le birthday cake katna hung hi in tin, chule kikhen le ankong taona Pa Jamkhomang, Houbung Vice Chairman pu hung hi in tin, ikimanchah ding dan hung hi ding ahin, hiche hin ima jousea phat pat taona Pathen henga lhandohna Pa Thomkai ga kou tin, ama tah in kahin phan te. Eiho jouse eisem u, eingailu ka Pa deitah ka Pathen. Vannoi leiset boi henlang tu phat tah hi mi tamtah hospital a nat thei phat hijongle, nangin keiho jouse a dinga phat pen le hitobang mun nopna phatna neisempeh jeh uvin kakipah uvin namin theng kathangvah u ahi. Lungset them ka Pathen, tuni in hiche lai hi Ngam le Thimnei phattheibohna laigil ga ni, Manghoin le anao penchan pha don thei dingin nangin mi hijat nahin pui uvin ahile kipah uvin namin theng loupi kathangvah u ahi. Phat chomcha kakimanchahna sung uva hin nangma loupina hung chang inlang, kabol diu, katoh diu, kasei diu ho jouse nangma thangvahpehna le nangma loupina asoh theina dingin, nangin keiho jouse lah in hung lhan lang, kabonchauvin nei umkhompi uvin tia, kakipat ding kon uva, kakichai tokah nei umpi diu ngaicha in, nahenga ka Pakai Hatchungnung Jesu min in kahung taovin ahi. Amen. Pa henga phat pehdohna imang tauvin, tuhin birthday teni phat hiding ahi, hiche ahi, anu in Bible chang ham ipi ham asei thei, abol thei, amaho hung phat thei. Jek, tuni kum 1 birthday lopna a mi hijat nahung jih uvin kakipah uve. Imacha jong chu asei thei nai hih in jongle, asei thei khamkham kahin seisah ding. Pa kou ta pa, pa kou ta pa, ati. Choisah le chin. Pa kou ta. Choisah ta, choisah. Pa, chu pa kou, pa, pa, pa kou ta. Pa ta. Ele, khut beng ta le, khut beng ta le, la sa ta. Happy birthday to you. Happy birthday. Ele na, ele, ele. Papa khut beng ti, papa khut beng ti, papa khut beng ti. Chu, chu, chu. Papa, papa, papa. Chu, papa. Bol ta. Bol ta. Chu, chu. Papa khut beng. Akum kum birthday na kei in Bible chang kahin sei hon de. Na khut bol ta le, na khut bol ta ba. Ding ta, ding ta. Akhut bol ta, eini sei ta, ding ta. Ephesi. Ephesi bung 6, sei ta, sei ta. Sei, Ephesi, ding ta le, sei khom te ni. Ephesi bung 6, chang 1, sei ta. Chate ho, Pakai a nanu napa thu nung un. Kakipah uve. Wa, anu chun ima sei thei hon nahi jongle, amani birthday hi jeh a chu, le, phat manpi na ahi le ahi. Tuhin, birthday teni phat kichai in houlimna, apu hilai a, apu Kabepa Jamoma in ama phat in kila in tin chi chu ama phat. Phat masapen in, phat pha, phat ma ipeu, Pau Pathen thangvahna kapen e. Tuni hi, agel le, langkhat a tulai hi, mi tamtah chang bol lai. Boi lai tah hi, mi jouse, kamin phat ding kati ding ti jong ti kon lang na na kiti. Akham kham a, ai mun a bang boi, lou mun a bang boi, office a boi na hi. Ti kon lang kasa, ahinla. Alou thei lou a, hung kimin pha a. Mel mo a mo se na tung ba. Insung mite thakhat in kipa thu kahin sei in. Chukit le, tuni hi, Jack a birthday a kum 1 na. Masapen a Pathen in damsel a eipui a, nikho ho, kum khat ho, lom thei ding a eipui a. Hitabang phat pha le, phat kibang eipui a, Pau Pathen thangvahna kape kit in. Chuphat le, Mangvin, kum 3 hinna, kum 3 chan, na boina um le hila, Pathen in damna eipui a. Tuni chan a pi le pu ho le, jet le vei a, loi ho, pi le pu, anu pa le ho jouse toh muto thei dinga Pathen phai phai pe diuvin, ama jal in Pathen kathangvah kit in ahi. Tuhin, sei ding hi atam in, ahinla tam sei pon kating. Mangvin le Jack hi avang pha hon. Tuchung hin ani in bong khat cho hon. Bong khat tha dinga kacho hon. Lai kom lou kan decision an la. Birthday ding ani hei dou. Amaho nung kajui hin kei. Jong chu an gong gal ho jong chu achung bang kipa kit in. Avang pha hon in, Pathen u hon in tin, chukit le, kei jong, birthday bol ding vang la le kati in, anu in online a, abol hon ta kei a on in, ana thohpi sa chu, kei na man kape ding kata, aman kale, hichu, ahi, avang pha hon in amani hi, chukit le, tuni hin, Kamin pha a hung kalsong lou hi phatpi kamu ahile. Ipi ti ding o tin kangai to. Boina nei ding le ging chai. Jongle. Ahung le hung lou chu. Amau thu tan tin kei vang kamin pha ding a kidom sese kamin pha tan kigel le. Chukit le. Hung kalsong ho hi kavet na le kalung alhai jeng kakipah. Khut u kiva hung behseh nom hih le uvin. Thil mantam tahtah. Thil pha tahtah nan chu kangaito le langkhat na. Kakipah in langkhat na kisol lou um kasa. Hijeh chun tuni hung kalsong ho jouse. Ibonchauva chulai a. Iphat le program te phat le. Eini neh soh kei diu, tu le tu hijongle. An ne lou a, avah mang, i um lou diu ahi ti hi. Achaina kan sei nom e, kipa tah tan. Pastor pa kinung in ta in, chi ahin. Maicham bom hi. Koi tabang maicham, khilum um a hung la hon nalai hi, khilum la hung kit thei nalai e. Tuin pastor pa in, tuning a, itu teni, Jack Ngamgoulen le Mangkhogin, maicham kin ahin la ding tai, chi pastor pa ama hon pe tai ti. Mihem in inop thu, idei thu a imu thei lou. Pathen lungsetna a, Mangkhogin kum 3 lhinna birthday hin, tengtah le Jack Ngamgoulen kum 1 lhinna birthday hin. Damsel a imu thei jal un, amasapen in i Pa Pathen min thangvah in masa hen lang. Tengle tobang phat mantam tah mu thei chang thei dinga, insung mite a kona deisahna kamchanna chunga kipa thusei pumin, birthday program a hung kalsong ho jouse nabonchauvin, Pakai Jesu minin, tu le tua kin thempu hina ding hina in kangailutnau chibai kahin bol uve. Pam lheh jengin, tunia birthday teni hi, apu teni avang phache lhon in. Khat joh joh hin um ahi. Apu teni khat chu. Amin lou, mi khat chu hung lou deu ding dan ahi. Pasal sese hi. Pa vang phache lhon in. Tin chu kaga sei ta ahi lang. Tuhin, Pathen thu a houlimna phat chomkhat ana mang hite in, chujou teng le, birthday teni, tun hinga, phat chomkhat tin. Chang 3, chang 4, chang 5 gei hin sim tange. Venchate Pakai kon gou ahin, naobu sunga pengdoh jong kipaman ahi je. Khangdong laiya chapate kihing hi, galhat pan akhut a thalchang akichoi tobang ahiuve. Chate hi, numei pasal kichenna jeh maiya chanu chapa kihing hilouvin, Pathen phattheibohna changa, Pathen in chapa eipeh, chanu eipeh thei ho chu kinei jil a, tunin Ngangam le Thennei hi, vangphat umtah in chapa ni kijom in Pathen in ahin pen, apate cheh lhon a dinga jong, hitia chu, kati ma bang chun, amin lou diu, thakhat a hung kijom ahin. Vangpha jong kasa lhon in, pa jong kakipapi lhon in ahi. Tengle, naobu sunga hung penlhah kiti hi naosen hi. Nu naobu hin tum keiya hung penlhah kiti hi Pathen a kon ahi. Ajeh chu, Psalm mama 71:6 lang chu ivet na hile. Kahung penlhah pan nanga kingai kahi. Nangin kanu naobu a kona neidoh phah ahi tia asei hi. Ingaito in tuni hin damtah a chapa meldei um tahtah, tupa meldei um tahtah hin pensah i Pau Pathen ahi ti chu gasei uvin tin. Tengle gil a ga phattheina Pathen in eipeh u. Hichu kipana dinga eipeh u hin. Nidang lai, hiche Bible kisut lai hi ingaito na hile. Thalchang, galsan nei ma ho hi, thalchang ho, thalpi ho kiman lai hi din akilang in. Hijeh chun, chapate, thahat laiya, khangdong laiya, chapate kihing hi, galhat pan akhut a thalchang akichoi tobang bang ahi tin. Ama in thalchah ngam laisena chu amelma ho chu anoljam a jona chang jeh a kijumso ji lou ahi. Hitobang hin khangdon lai thahat laiya kihing chapate ho hi galhatpa in akhut a thalchang a dimset a kichoi laisena melma ho ajo thei bang ahi. Khonunga dinga hinjona, kingah theina, teng le toh bantham banjomna, inchen khankho a dinga jong, ahiloule phungkui changkui kisun a dinga jong, imalam jouse a dinga hi phattheina bul chu ahung hi ahi ti kahin sei hitin. Hichun tuhin thu jong tam sei talouvin, Pathen koma taona phat chu ina man diu ahin, taopehna phat chu la tange. Vana um ka Pa Pathen, nei lungsetna loupi tah mai nei musah uva, tu phat le nidan tah hi ngang a main thei nei hin, nangin gilaga phattheina nunpi chapa ni Mangkhogin ahin, Jack Ngamgoulen ahin, nangma phattheibohna changa, tunia hi Mangkhogin a dinga akum 3 lhinna birthday, tengtah le Jack Ngamgoulen a dinga kum 1 lhinna birthday ho damtah kamu khom thei jal un le, gon khom theina lemchang na neipeh jal un, namin thangvah in nakom kipa thu kahin lhun ahi. Leiset na le sat hoi theng lou, thil phalou lah vengin, lekha simna lama jong ahung let dungjuiya, lekha theng tah ahung hi a, lhagao lam hinkho, tahsa lam hinkho a jong kipapi um le kingaina thei le pachat um tah, nu le pa domsangtu, amin lou teni domsangtu hi dingin jong phattheiboh dingin nakhut a kahin lhan ahi. Loupina jouse nang kahin pe in, birthday cake teni jong phattheiboh in, chule birthday maisam ngei jong hi Pa, nang loupina dingin, Mangkhogin kum 3 lhinna birthday tengtah le Jack Ngamgoulen kum 1 lhinna birthday maisam hi, amani ucha ding le insunga dinga tahsa lhagao vangbohna bulhingset a channau maisam hin chansah in tin nakhut mun umtah Pakai Jesu minin kahin lhan ahi. Amen. Jack Ngamgoulen ahin, Mangkhogin ahin. Hiteni langa tuteni, tute gel ahin. Ngamgoulen Pu Sahlanga hung amin tuin ama hi kun houlimna hun phat khat chu tale phante. Masapen in phat phatah eipeuva, hun nomtah eipeuva, Pa Pathen koma kipa thu kahin sei masan ahi. Atam lam lam in hin sei kate. Saupi sei ding kati hin hijongle, tam lam lam in hin sei kate. Atamjo ni het diu ahin, minu mipa um ti hi. Ahile, Pathen loupeh cha, chapa, chanu hung kinei. Hitichun, teinan nan hin hung kikhou kha in. Hung kikhou kha in. Pathen lungset in nungah gollhang hung nei in ahile. Itobang khat hung soh na diu vang ti hi ilunga agim ding in. Hitabang kin a chun, GNA ti louvin. Ahile, itobang akido kha diu nam ti hi akilungkim ji, akilungkim kit ji. Ahile, hitichun abanin GNA ti louvin ahile. Cha le nao, hingthei, ahung hin na diu vang ti akilungkim kit. Ahile, hitichun nao an vop kit ji in ahile. Nao an vop kit u le, ilung agim kit in, nao anei, phaten anei thei na dam ti ho ilunggim kit. Hitichun lunggimna hi aban aban in aum e. Ahile tuhin, thingnei le Paongam in, chapa, melhoi tah cheh, anei hon in. Amasa hi Mangkhogin hin apu min alouvin. Abana hi Jack Ngamgoulen hi kei min losah ding tiuvin, ahivangin kakiphalam kei in, apu min lo kit le kati ahi. Ahin deisah tah a eipeh u ahi jeh chun, ken jong amin kana bol in, hijeh a Ngamgoulen kana sah in. Hiti chun chate chunga mopohna nu le pa lunggel hi a step, a step, a step a hi ka kikang tou tou ahi. Neo laiya kate kah khat chu, i neo laiya, hoilang ham khat a thinglhang a iche le, ichan ham khat ikaldoh le, step khat, kemdoh khat ana um in, ima chun chomkhat kakichol in. Ati chun che kit le hoilang ham khat a kemdoh khat akiphan, hoilang ham khat a kichol ding. Ati chun achaina lang le, molvum a chun akikaldoh ding ahi. Tuni hin kei jong kagel lai le, amolvum a chu kaldoh dan in kakigel in, kakipah lheh jeng in ahi. Hitabang phattheibohna eipe pau hi, Pau Pathen ahin, ama chunga kipa thu isei uvin, chule tuni hin, che katupa hi Ngamgoulen, amin, kei min alosah ho jong hi, api le apu le anu le apa chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Kavet vet le, kei min lou pa hi, oi, lo toh jong akilou ve. Ale, apu hin, in chu ding ham kahe. Ahijongle, kisei jou ta, tua chu, mipi hena ichu thei lou ding ta. Len jong hi len jep ding ba, ngou jong hi ngou jep, hoi jong hi hoi jep. Ama hi, nikhat hung soh tei dam tei kakin. Ipi jongle, minu mipa ten, chate ho tua kasei banga chu, step in akal tou tou uva. Tua hi, molvum khat a kitahdoh dan a i um jeh uvin. Hitabanga, in dom tou tou pau, Pau Pathen chunga, avel vel in kipa thu kahin sei kit uve. Chutabang hi koiman amo mo behseh lou thil khat jong chu ahi louvin, mi min kipotsah ho hi, aum talou sa kipotsah jong tama tama hi. Keini hi kavang hon pa in, katute hon, kamin apot in, abirthday in, kilom tah in katopi thei hon in, kilom kipa thu jong, lom tah in kasei thei hon in, kakipah thei jeng in ahi. Hiche ho hi ngaito phat le, kimi mo bal bal lang, ama lung kito lou hi lang le hin. Pathen hin, kelngoi chin a, eichin a, eiven a, hamhing lung lah lah hi eipui ahi, ti hi, Sam a imu tabang u chun, kageldoh in, chulai Bible chang hi, tuni jong athah in kageldoh kit in ahi. Ale, hiche naote ni ho hi, nidang chun gari po kichohpeh in, ipi ipi ham akibolpeh le. Ajing athai le te keu le mang jal jal kum. Oimo thei jong hilou, mi ahi ding mong ahi lai u khat ahi. Hijeh chun, hiche katute ho, kachate ho, koma hin. Nachate ho hi, bank account honpeh u. Birthday ni le, asum joh hin, thil kham kham in kipe le pha hi, kati. Ahile, tua, Paungam le Tinen jong ahonpeh. Adang dang kei a te ho jouse hin ahonpeh dan hin kahe. Khatvei a ka pension lop ni jong chun kamin pu sese, 5,500 tah na. 5,500 kape. Account a nan hetpeh soh kei diu ve kati le. Ahet ve, het lou ham la, aga kikol thei te hi. Heng a ti heng ti na ven te kati. Hichu tua pat a hi saving kibolpeh ahile. Adam le, class 10 lang, 12 lang an pha pha nu le, interest toh tampi na pha ding ta chu. Hichu ahi, hiche lang hi, kagel kho in, ka focus lou ahi. Isei bang chun chomtah khat a kipah ni diu a kibol le. Ajing a thai le bang a bai a lang sa le. Ti ho chu ana. Ahi ni che hin bol ho chu poimo ding jong chu ahipoi. Apha tho nai. Ahin la. Ho jo chu. Khonunga le kasimna diu, aina diu a, ahin ja diu, ti ho hi, kagel khoh e. Ti chu, kei jong tuni hi, ti katute ni hi, a bank account na, ana kihet ding, hi, kahin pe bon hi. Jap ding kati le, ti hi. Jap chu, apu a ko jong, kakibang bang a pe ding hung tan. Min bang khom la la chu. Khan chun te e ta hi na le. Apu jong vang pha lou ai ta. Tia hi, abang le 2000 kathun, abang le 500 kahap, abang le kalah doh, abang le kahap kit le. Tia hi 2500 ngai hin, ahinla. Kalungdon khat kit chu, kum sen hin bol u le, kihen jou kei jou na dam ti jong kalung khat kit ahi. Hijeh chun kum dang le vang kahet lou, jou lou jong le, nei ngaithem diu hin, tin tukum chu kahet diu hin. Ti hi, kei a pa hin pe ta ding hi, hijeh hin. Na kilah thei na mo. Thank you. Handshake. Thank you. Okay, kipa me. Chu ahin, amani hin la bank a kakikoi thei pon tin, anu le apa na nakoipeh ding hin tin. Akoi koi lou chu la kakikoi ta pon tin, hijongle nakoi thei hon nante ti chu katahsan in. Hiche tabang a hi, chate ho, tute ho, birthday ho hi, hitia hi bolpeh a hi apha in. Tunia abol vang hi mi ni ahin, amani hi avangpha in. Aban ding hon kinei cha khat ahin, akikah lah tah a sukhom u le, alam lam a, athum thum a bol thei ahi in, aum in ahile. Tichun abol u ding. Apha in. Ahivanga, kei hi, kani, koima tamjo chi vang ahi be. Hah tho ding ahi. Sum apai jong, akin adong jong. Tampi leu ahin, leu diu ahin. Ipi jongle, kipa jal a abol u ahin, Pathen in ahung lai jouse, hudippi u hen, ti chu itahna u ahi. Chukit le, tunia kaseidoh nom kit khat chu. Ahung khang deu deu, ahung khang deu deu. Chate hin, birthday bol phat le, anu apa thei nom lou a birthday ahin bol u hi, kaja da taba. Pathen in leiset chunga mihem khat dia ahin pensah ni, nikho. Amaho loi in, asempa dou mama a birthday aman ji ho hi. Hiche hi, asempa jong hi, iham ati le, kidong hen lang le, kakisih e ti mai thei chu. Hiche ho hi geldoh u tin, birthday hi iman lou le, thukhat iman le, asempa geldohna nikho a iman diu ahi. Ti jong hi tuni hin, seidoh nom uvin, tunia kimanpi teni hin, hethem thei nai pon tin hijongle, anu apa te hon. Hiche hi, iti hijongle, ihil diu. Birthday vang hi, midang hon, hotel la ila aman uva ju le sa toh tho tabang ho. Hiti ho vang hi, bol sanga bol lou mo pha jo ahi. Ti chu, kan sei nom ahi. Ipi jongle kakipah e, tunia hung jouse jong kahin lem uvin tale, Pastor pa jong, tale adang conduct ho hi, hiche insung mite ho jouse, nabonchauva chunga kipa thu kan sei e, kakipah e. Pa vangpha jeh min, sei thei chan a kisei. Amasapa hin, ama min lou pa jat suma sei na hun chu. Ajole avangphat na la phat vang kan pha na chomcha man thei. Chuche toh kan sei nom in atu hin. Tuni a birthday imanpi teniu hi. Neocha khat ajole apan ahin sei nan tin. Ina hethem diu khat chu. Khat hi kum 1 alhinna ahin. Khat hi kum 3 alhinna ahi. Ahinla, tarik 9 lha 11, kum 2020 hi kum 1 alhinna ahi. Khat kum 3 alhinna pa hi tarik 15, lha 11, 2020 ahi. Akikah hon hi, ni li ham ni nga ham bou ahi jeh a chu, hitia hi aman kimang khom kha ahi ti chu, mipin jong neokhat na nahethem diu a kahin phon hen lang tu hin, Ngamgoulen le Mangkhogin, amani hung kondohna ahin pa, apa Ngalngam in tuhin ama hun chu hung kilut tale phante. Mangkhogin kum 3 lhungna le Ngamgoulen kum 1 lhungna birthday te ho man thei ding, maicham sem thei dinga damna le phat pha eipeu Pathen kahin thangvah masapen e. Ajou chun, kapa Mang, conductor in jong asei tan, apu teni jong chun phabep ahin sei tauvin. Ken jong seinom khat le ni hin sei ve ding kating. Adihtah a chu, kei lunggel le keiho insung in kasah u chu naote ho hi kum 1 alhun nau birthday hi lenthim a tuni tobang ho a hi man hi ding. Pathen in damna le phat pha apeh uva, aban ho hi keh lam khat isempeh a, api toh, apu toh, insung mi toh. Hita chu, pastor khat, kin thempu khat, Pathen thaonu khat ikou a taona imanpeh a hin ading seh ne, ti chu alhangpi a kachepi got dan le kangaidan chu hi, hiche hin kakitoh soh. Ahile tukum hi Jake birthday tuni khu, tarik 9, tuni kum 1 alhin ni ahin. Gigin Mangkhogin a jong hi tu hapta mama Pathen ni khu achu in. Ahile kei chun kagel a chu, kahin sei banga chu, Gigin Mangkhogin kachapa tahpen pa jong chu kum 1 alhinna chu themkhat lendom in akimanpeh. Akum 2 lhinna ho chu, hiti chun maicham akisem a ta chu kichai hi. Tukum jong hi, tuni khoa hi Jake a hi achangseh a ma kimanpeh henlang. Gigin a khu tu Pathen ni hi. Nagel a hile, anu hi nom mong mong lou hi. Alang nei ham, ipi ham chu la kahe ta hin. Hita, anao a kimang dinga, a u a jong hapta sung mama hi a, iman khom lou diu ham ati a hile. Kakihou le. Ipi ti man ding ham ti, kakihou hou uva hile. Ajou in apu nan sei jat tan. Bongnou khat na. Tuna ni, bongnou khat ni, kanao toh apu hin ana lah hon e. Khanglanga tha dinga. Ahile, hung kipen le, hung kipen le, aum um in ahile. Kakihou hou le, chuche chunga chun kong Pathen in alampi pen go hen tin. Amasa chu hiti ahi kana gon lou ahin. Hiche abongnou khat na hung kichuh phat chun, anu thusei chu ahung le dih tabang in ahung um kit in ahile, hiti chun kahung kihou lhau in. Tuni khoa hi, Jake, Ngamgoulen, kum 1 lhinna toh, Gigin, Mangkhogin, tarik 15, tu coming Sunday hi jongle, mangkhom taute tahi, kin le bonga hung kigong ahin, hiche chu chomkim tah a aum ji kahin sei ahin, gan pum khat, bongnou cha hijongle, gan pum khat ga tha jing ti chu, alangkhat a ipi ti ham khat igel a hile, kiphat lam jong aum hiu uvin, mi, ipi ham, ipi ti sei ding ham, abol thei tahtah, ahilou le, anei tahtah hon jong, sasel pou ti pi o, mani hin so chu ga lepto ahile chun, kiphat lam jong aum thim hiu nai. Hijongle, ngailutna lhingsetna, kei le ka insung mite, naote ni hi ka ngailut lou vetsahna ahi mai in, anin jong, hiti chun, jou a apu na sei bang chun, khanglanga tha ding pi chila convert kahin bol uvin. Apu in tuni avon a hon chu kilom isah u chu na. Apu na chohpeh ahi. Eitoh nu jong hin, ipi pi ham chu kabolpeh hon na, chu chu kiseidoh da tan tin na, ajou khat le. Hiche chu tuni birthday um ji chomkim tah a kahin sei ahin, kipa thu sei ding hi bat tampi kanei in, ithemkhat na kahin sei hai. Min phah dinga kilom, sei dinga kilom tahtah kahin hai. Ahung um kha jongle, nei na hethem diu hin tin, list themkhat kasem in, adehset in tuni, Tuni Gigin toh Jack birthday nikho a kin thempu hung panpi u Reverend Doctor Nguljathang, Christian Fellowship Church Church Pastor pu, ama le a inneipi Pastor pi in phat man tamtah ahin dalhah u na, hitabang phat kin kilom tah a hung upi jeh uvin amani chunga amasapen in Pathen min kipa thu kahin sei masa in, kanu in kipasahna in Pastor alungchim tah in hung ding hen lang pon khat in silpeh kipa um inte. Tuni program a min chuong ho, Pa Mang, insung vepa ahin, houbung, Apa jolpa, anu jolpa, ka Pa Mang, ka na taona man ding lam ahi. Program a min chuong asisi. Phat kilom tah le na bah tah fel tah a, nei man diuvin kipa thu kahin sei in. Tuni kho a hi sei bang uva chu gan nou cha hi jong le, gan kum ahi jin. Kol tham hi tama tam ahi. Chulai a hung kisalal. Adehset in ka tubul teni u ahin. Insunga bete ho, nu le pa te ho, insa in, u le nao hung kithopi ho jouse, tuni kho in neh diu hi amaho jal a hi, tui tah in neh diu hi, tin amaho chunga kipa thu keiho insung in kahin sei u hin tin. Pu M Jamkhomang, ka pa jolte. La hi bu hon u le ning no behseh ding ahi. Kihoi langa hon u le. In ma compound. In phalpi u le amaho chunga jong sei jou lou. Kipa thu kahin sei in. Decoration hi anu in online a ipi them an order le. Kei jong ajo jo na lang chun kidon man lou ding kati le in suphur in. Ipi ti a chep in ka pang kit in. Kana go lou le kichai thei mong mong talou. Nungah gollhang ijam khat in. Adehset na CNCC, Christmas and New Year Celebration Committee langa nungah gollhang ho toh, tute ho khat le ni na kitho uvin, na chai uvin, lom tah in na bol uvin, nangho chunga kipa thu kasei nahi. Hi houbung a tohkhompi Christmas le New Year Celebration Committee mina part leader ho, member ho, hung cheng ho, nabon uvin kipa thu kasei in, Thengnei Education Board a Treasurer ahin, houbung a atohkhompi ho Education Board a lamkai se, akouvin, ahung jouse, nabon chunga kachunga kipa thu kahin sei in. Jingkah a pat na nilhah chan kisei, na min uvin hin kisei henlang hile, phat lut ding ahi jeh in, adehset in nangho chunga, nungah gollhang ijam khat, u le nao ijam khat, nu le pa ijam khat, na kipei cheng uvin, hiche ho jeh a hi program hi na ichal u hi, in, nangho chunga sei jou lou kipa thu kahin sei nahi. Insa inlhang, sopi u le nao, inheng, tu le chate ho, nu le pate ho, nabonchauva chunga kipa thu kahin sei in, Conflict Academy a pat a loi le pai ho ahung lhung nailou jong um in, exam kanei jeh uvin, ahung khat le ni na um uvin, kaloi ho jouse chunga kipa thu kahin sei in, tuni kho hi Bolhinglal kilom lou a thil ijat ham khat um maithei in tin, chu jouse chu um ahile ngaithem utin, ajouvin jong isei tauvin, koimacha kam khat beh nelou a, an nelou a kile i um lou diu ahi ti chu achaina a kahin tep nom ahin, kei phat hichan chu hitante, kakipah e. Kipa umin, tua hi birthday cake cut program hung hi tai. Chi, Momoi hoi a um am? Momoi na umna a konin hung le chun pate. Hiche, Nenei le Ngangam hin cake cut hi alai langa program na koi hon in cake cut ka ngai dan a. Hiche ajou le, chapang ho hung lang chi tia chu kahin tol hin chi, na kihethem tiuvin. Tuhin, Chate a kona birthday cake cut na hon chu ma kiti ve. One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Ma'am Gangin. Happy birthday to you. Long life to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life to you, Ma'am Gangin. Happy long life to you. May the good God bless you. A candle chu fu hi a hi chu om na. Chong hi ne kit o. Mo, je, je, sem ta de na. Mo song sem ta na. Sem ta, mo sem, je, je, sem ta. Tu ta sem ta. Gigin sem ta le na. Tua jek jek na hung jek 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 phat, jek phat. Jek phat, jek phat. Jek, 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 beta, chi, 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 chi. Chi, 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 jek, jek, keng ne ding. Jek, jek ne ding. Beta, chi, chi, chi. Jek, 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 jek. Ni na nau ne sa ta wai nang chi. Chi, beta, chi, chi, jek, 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 jek. Chu. Nang na, na, u ne sa ta le. Ka jek hin a u ne sa ta na. Jek hin a u ne sa. Amos kine sa lou be a. Noi ta, noi ta, noi ta. Hiche birthday cake neo khat ana le nau i kah lah ve le hin, phat ong chomcha khat ga hong hi tiuvin. Koi tabang kipa thusei nom hen lang ipi jong le, sa langa api jong uvin, hilai a api jong uvin. Houlim nom kipa thusei nom na um a le phat ga hong hi tiuve. Tuni nga birthday i manpi teni i ngaito a le avangpha hon in. Apu teni jong amin pute kichu hon in. Tute jal a hitabang a hun le phat aman thei hon hi kipa um kasa in. Sa langa apu Ngam in jong abol thei top ahin su in. Lhang langa apu in jong abol thei top ana su ahitan. Amani phat avel a pe tah lou ding kati. Api teni phat kipe le, tulai hi COVID-19 jeh ham kiveng hon ham le kahe, kalol nai pu ti hon in. Ken chomcha kipa thuseina, chapang ho birthday cake hung kihop kah chomcha khat nei kati. Kipa um in tuni nga pastor pa ahin, i kikhop dan ho ka ngaito a le, Ngangam le Nenei in hitabang kin gon anei hon hi, birthday man khom theina, Pathen phattheibohna gouchin ding in pi u chate ni ajo a chu. Ken ani koi ka sim a le a birthday ni, ni gu ma kikah ahi. Ahi a chu khat mang hon lang le khat abana man kit ahi a chu an gop khom hon ahi. Gop thei tah pa jong ahi, ahi chu. An gu nga birthday bol ding na na chun. Chate Pathen in lai gil lai eipe u. A birthday u. Ni li ham ni nga ham mai mai kikah a chu man thei ti ahi. Amani en gon dan hon jong hi kipa um kasa in, tuni nga hin. Program hi Ngangam in conduct na la ding hi tin program hi ka pi pi chun ken ka vet le. Birthday cake pa hi pastor pa maicham masang langa hung kikoi ji ahin. ken jong chi, maicham kan jong masah in, tia hi kei ni, kei ni, tua hi tai program kitol ahi in, ane thim tivin. Tabanga, Pathen in gouchin dinga, laigil ga chapa ni, pi hona, khat sa langa pu min lou, khat sa langa pu min lou. Chate ni jong, tute ni jong, Pathen phatthei boh tam hen lang. Apu teni jong vangpha kasa. Anu le apa ahin, sala pi teni jong, jouse. I vangpha soh kei uvin, achung bon, boncha chunga kipa thu kahin sei. Kei kon ding hin a, sei khel, bol khel, thil lelna um a le Pathen min kingaidam hite uvin. Birthday cake an hop jou uva, chate hon aneh jou jou le, phat chaina le, an buk taona, ba jang ba ni hung man hi ti ti chu. In hi tai. Phat chaina le, an kong taona, mang din pa jang ba ni kong ti. Laigil a ga, ka tute niu. Kum 3 alhin le kum 1 alhin na. Nang sunga maicham sema, ngailut chang toh, ankong um khom thei a, in nei ten, hiti neh ding a lui doh thei dinga na koi jin na koma kipa thu ka phong ni. Ka neh ho tahsa damna hi a, naote ni dang nangma loupina, tahsa damna hi jo thei dingin, anei jousen nangma loupina jo, mani puiyun tin hatchungnung Pakai Jesu minin ka thum jo nahi. Amen. Bye, love you. Good. Ti, ti, ti. Okay. Eh, ha bolo. Ani ya. Bu de nei cho in e tian ke hi. Bu, bu ha. Chana ngam bu na ho pa ne. All rounder ka hi. Oi, ve thim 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 tak ba. Okay. Ni rong na a. Hoi, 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 hoi.